uthi uPawulos, but there must be division, of course, among you, so that those who have God's approval can be seen. So, xa ubona ikholwa elithi lisindisiwe lingevani nelinye elithi lisindisiwe, hamba uyojonga uba ngomphi ongumzekelo omhle. Sithe umzekelo omhle asizuthi banegama seyenziwayo relative, up to your understanding. Umzekelo omhle siwukala ngoYesu. Umzekelo apha nina phambi kokuba ndithethe nithandazela uba abantu abathi basindiswe bevane bonke. Yitsho le nto ubuyicinga phambi ndinga-influencer ndim lapha, because ngumthandazo ongasoze waphendulwa lowo. So uba bendifuna ndijongele iivesi ezimbini ezisapota ndiyitshoyo. Eyokuqala ithi there must be division among you, ukuze aba banestampu sikaThixo, bane-approval. Angaba apha eSouth Africa kukhona into ekuthiwa is it SABS, istampu esifakwe ezintweni ngakwi-barcode ukuze kubonakala uba le nto i-approviwe. Kuthiwe is it SABS approved. Once kwathiwa into i-SABS approved uyayithemba, kodwa ungayifumana enye enjengayo noba yinantsika le nto le into le nto yokuvula emnyango, i-Henley yasemnyango, ungayifumana SABS approved okanye uyafumana i-high ozovela uthi uvula ngosuku lokuqala uphume soyifaka epokothweni uhamba nayo, ngenxa yoba ayinayo approval. Nasemakholweni athi asindisiwe kukhona amakholwa who have God's approval, kukhona amakholwa who do not have God's approval, and therefore there must be division. Funda leyo ke babi, andazi ba yiphi ndiyifunde mntana. Siyena uyilungisele microphone mayivele zisetwe ngokufanayo le yakhe neyam ngento yonke. Yes. First That is Corinthians, eyakhe mayize kweyam, ingabi iyam esiwa kweyakhe. Yes mntana. 1 Corinthians chapter 11 verse 19. Kambe yona iyantlukwano ilindelekile ukuze kucace abo basendleleni nabo banxaxhayo. Ukuze kucace abasendleleni, nabanxaxhayo mayibe khona iyantlukwano. Khula, grow in salvation, grow in sanctification to a point of seeing the bad examples. Uthi lo muntu uzibiza ekholwa kodwa umzekelo ombi. Ke ndihambe nalo. Kuzothiwa hayi uphakeme, uthi ubaxela andiphakamanga, lo muntu akafani noYesu lo. Lo muntu amabhongo akhe unamabhongo ngezinto uYesu angekabe namabhongo ngazo. You can't say you are following Jesus and love things that Jesus doesn't love. If you are following Jesus, you have to walk where Jesus walks. Musuba likholwa njengamanye amakholwa, iba likholwa njengamakholwa afana noYesu. Sithi ke into yokuqala uYesu ekufanele umuntu ozoba close kuye afane naye ngayo zi-interests. Umdla. Xa kuthiwa kho inkomfa ukhona umdla. Xa kuthiwa khona ipasika ukhona umdla. Xa kuthiwa khona i-revival uyamva apha emlonyeni. Kaba ma-Christian family engagcima ndiyadlala, jonga nezi-status zabantu ngicawa nawo becaweni. Ube uyambona uba izi-status zalo muntu zigcwele yena neendaba ezingenabantu eyenza nayo Yesu omzekelo loo nto leyo. Kungenzeka abe likholo lingadli izono kodwa elingumzekelo ombi, because once kwathiwa ungumzekelo omhle it means we can copy from you. We can copy from you, which means uyakwazi uba ngumuntu oright kodwa esingeke side sireferishe abantu kuwe kuba siyakubona ubusakhula. Sithi ke there must be division. Funde sigesini bakhe mayibe khona iyantlukwano lapha. Suvela uthi phali qoqweni ucingela uba wonke umuntu othi uyasindisiwe phaya so uhamba naye wena. That's why imajority yabantu idlwengulwa ngabantu bethi basindisiwe. Hayi ndidibe no brother othile
esikolweni euniversity singena para church A1. That's why you'll find ukuthi iAFM iyazama ukuba ibe khona na kwi-universities, so that phaya kwi-universities sibe nomuntu esiqinisekileyo uba ungumzekelo wom-faith mission, not faith mission ngegama, faith mission ongumKrestu. Because kufanele ungabi ngum-faith mission kuba usazi indaba zase-faith mission neelogo zakhona, yazi iilogo zasebuKrestwini. Be Christ-like. Yes, Funda. But of course, there must be divisions among Again. you. There must be divisions among you. Again, There must be divisions Kutwane? among you. there must be division among us, a Christian family. There must be divisions upper a Christian family. Why? So that you who have God's approval will be recognized. Uyisho kamnandi uPawulos lapho uzama ukuthi aba ababhalelayo ngaba ba right, aka generalize add so that those who have God's approval, so that you who have God's approval may be recognized. Kusho ukuthi ngoku xa singamaKrestu singa masibulisa satellite leader wethu uzinga okhethekileyo simshayele izandla. Did you get thank you. Nosekela wakhe umntaka May. Ngeke singatsho uba siyawuthanda umzekelo umsebenzi wenzeka pha eHlahlwazi. Uyabona abantu bakhona nje. Umuntu umsebenzi wenzeka eLiqoqweni. Uyababona nje abantu bakhona. Abantu baseLiqoqweni abaseHlahlwazi maphama izandla. Uyababo? Yes. Abazalwane bayayoyika idivision. Abazalwane bayayoyika impikiswano. Xa ufika abantu bephikisana bengabazalwane musuthi mabayeke. Fika umamele ngompi ongumzekelo omhle. Emandi ulandele. Ngompi ongumzekelo ombi. Emandim avoid. Seed display growth in sanctification by avoiding bad examples. Musa abantu ukubathanda kuba bekuthanda. Thanda abantu kuba beyimizekelo emihle. Babe kunto benthe ifunda. Benthetha ntoni? Oh, you separate. Sithi yokuqala yilene ethi there must be division among you. Eyesibini ngu 1 Corinthians 15. Noma mfundisi khona enyaziyo nawe uzosincedisa. 1 Corinthians 15:33. Niyazi nonke. Ithi bad company, is it 34:33? Bad company corrupts good character. Kutsho ukuthi incoko embi imosha isimilo esihle noba nicawa kunye. Kodwa umuntu ongumzekelo ombi hlukana naye lawo njalo, hlukana naloo nto leyo. Suka ebomini bami ndiyakubona usile lapha. Umuntu othi ucawa nathi aphinda abe ne-girlfriend, athi ucawa nathi abe ne-boyfriend. Ngumzekelo omhle loo nto leyo. Siyahlukana naye noba siyadibana naye. Asohlukani naye nje nizotsho kum simgxothe. Ungaphinda khwela imoto yethu sifebe lapha. Ungaphinda khwela emotweni yethu intoni? Sifebe lapha. Sithi masukubona ubukhulile ngokuba ubone uba usibanibani kumzekelo ombindi esuka kuye. Usibanibani kumzekelo ombindi esuka kuye noba usakuthanda. Hlukana naye. Sinivile ke ithi verse yokuqala there must be division. So that you who has God's approval, who have God's approval can be recognized. Musa ukwethuka xa bethe abantu yo niyazitshena nina asizitsheni lapha. Sizama ufana noYesu.
sifuna ukufana noYesu. Make sinibone bazalwane, iyacaphukisa into yokubona umzalwane okholwa kakuhle evana nomzekelo ombi. Khanikhule. Okanye abantu banithengela iponyoponyo. Ntoni iponyoponyo ngesingisi? Nifuna iavocado? Suka. Enye verse ethi suka ebantwini u 2 Timothy 5:3-5. Timothy wesibini isahluko sesithathu. Iverse yesihlanu 2 Timothy chapter 3 verse 5. Ithi abantu baya kuba nantoni nembonakalo yoba ngathi bayakholwa ngaphandle. Kodwa indlela abaphila ngayo, they'll be denying the power that can make them godly. Bese kuthiwani avoid them. Fonda babi. 2 Corinthians. Baya kulwamkela 2 Timothy, thank you. 2 Timothy 3 verse 5. baya kulwamkela unqulo ngembonakalo. Baya uthini? Bayawulamkela unqulo ngentoni? Ngembonakalo kuba bayacawa xa sisitya lunch bayatya nabo bade bashiye nje busitya ugqibe nje wena. Ngoba abatya bagqibe xa besitya qho. Abatya bakugqiba ukutya angabanga kushiya kwabona. Ngaphama izandla umuntu otya ukutya ugqibe umuntu ophucukileyo. Xa utya ukutya ukushiye ulixaliku. Ulixeliku wakugqiba ukutya. Ngaphandle bake uye waphakelwa kakhulu. Befamba uthenga ogqiba ukuphakelwa wacela kwaphungulwa. Kutsho ukuthi nomona. Wonqena noba kuphungulwe kodwa kuthi awufuni ukukutya. Kubani umuntu okushiyayo ukutya? Hayibo. Bekade sibone nje izandla zingathi abantu bazithembile bahleka abangakushiyiyo. Xa ungumzalwane utya uthini uyakugqiba. Ubaba kuphakele kakhulu uthini ndicela nikuphungule ukwenza bakusebenziseke ungashiyi ukudla. Ukumbona omnye umuntu afike ukutya athatha inyama abese leshiya amathamba apha ngaphezulu kokutya. Isagcwele iplate ngumngqusho. Kwale xesha kukhona abantu abazoshota. Abangeke babesakutya ukutya okunamathamba akho nezinkcu ezikaSathane. So sithi ke bazalwane masibuyeni. Xa ungumzalwane make ndikubone ubukhulile ngoba ndikubone wehlukene nosibani bani. Xa kubuzwa wehlukanelana nosibani bani nivana kangaka. Hayi ndambona ba akayindawo shiya. Ndabona ba akayindawo. Ndaphawula uba qho xa ndincokole naye ndigcwala indaba. Xa ndincokole naye ndiba drained. Xa ndincokole naye kuyonakala empilweni yami yehluka. Ngokwathi usindisiwe kuyabuza uyajola hayi akajoli but I am not learning anything from this person. Andifundi into because umzalwane ovana naye kufanele ibe ngumuntu osoloko ekuchallenge ekusaka ilevel elandelayo. Fanele xa uncokola naye mama Nqazi usoloko uzibona ngathi akwakholwa. Thawe sibani bona yandichallenge man. Yazi xa ndibona yena ingathi andikakholwa ingathi andenzi kwanto. Ungaveleke kusibhunqu nje. Funda bani. Kuthiwa ke baya kwamkela ukholo ngembonakalo. Kodwa bewaphika amandla alo. Bazobe bewaphika amandla okholo ngezenzo zabo. Yes. Ke wena uze ungahambi nabantu abanjalo. Ya kwenye isiXhosa. Ungahambi nabantu abanjalo. Namhlanje itekisi yami nje izokuhlukanisa abantu nabanye abantu. Izokuhlukanisa abantu nabanye abantu le tekisi le. Sithetha ngabantu apha abathi basindisiwe. Abafunda iBhayibhile khona omnye umfo, hey. Lamfo. I hope akandimamelanga ubundimamele kuyobuthunywa inkosi. Hey, laba uyabathanda abesifazane. Lo bawo uyashumayela. Bayamshumayeza ecaweni yakhe ndimanje izibone istatus zakhe. Ndithi kanti abantu abantu kutheni sana ubhabha kangaka? Where is discernment? Uyazi ngexesha lakudala
wayengemi umuntu epulpit ongaqondakaliyo. Kwakutheni ukuzangemi? Kungenxa uba babesithi abazalwane bakudala siyamthanda ukumthanda. But our love has grown in knowledge. And our love is growing in discernment. Kuthiwa hlukana naba bantu, funda babi. Hlukana aba bantu basecaweni aba. Kuthiwa ngembonakalo babonakala bekholwa bangqala banehead nezikeyiti ezide. Kodwa ayikho into oyifunda kubo. Yes. benokumila kokuhlonela uThixo. Banokumila kokuhlonela uThixo. Ingathi bamhlonela uThixo xa bajongile. Yes. Ukanti bawakhanyela amandla akhe. Ukanti amandla akhe bawakhanyela. Kwabo ke khwebuka. Khwebuka, funda ku-English. Ovala. Oh, ezodivala engathi sekuzobanda. They will act religious, They will act religious. but they will reject the power that could make them godly. But they will reject the power that could make them godly. Kutsho ukuthi it's one thing to be religious, it's one thing to be godly. Which means there's a power that can take you from being religious to being godly. Amen ngaba? Amen ngaba? Then Stay ifuna ke- away, yes baby. stay away from people like that. Stay away from people like that. Zikhona icawe apha eSouth Africa. Efanele xa uphumile kuyo ube namabhongo okuba ude waphuma. And usophuma kuyo bawuqhamza ungavakashi nokuvakasha. You stay away from them. Xa bekumema ubaxelele ukuba yembe nindiphindise emva. Nindibuyisele emva. Umzekelo, kukhona abantu abemepulpiti bashumayele against izishumi. Bashumayele against ukusindiswa. Athi umuntu ungasindiswa kanjani ukulomhlaba umagada ahlabayo. Icawe ethi usindiswa kanjani umncinci kangaka? Kutsho umfundisi, kutsho nomama bakhona. Usindiswa kanjani umncinci kangaka? Ungaboni nabafana? Yo uzawuwa wena. Akufanelanga umuntu emke kulo cawe angabisabheka ngasemva. Uhamba ungasabheka ngasemva icawe abangakholelwayo uba umuntu angasindiswa emncinci. So ingxaki ngokuvela ube kusibhuzengana, hayi sisengela thungeni linye, hayi uYesu akehlukananga kabini, uYesu akehlukananga kabini, kodwa abantu behlukene kabini. They are good examples and they are bad examples. Good examples are the people we learn from. Ukuba umzalwane makaphile kanjani, and umzalwane simkala ngoba makaphile njengoYesu. Bazosokola abantu na point number 1 namhlanje shanga amavesi qa. Into endiyitshoyo kuni khulani sanukuhamba nenansika lenkancu lapha. Hey, ifriends zenu ziyimihlola ndike nibe nenhlono usibani bani kuni niwakhola usihamba nosibani bani. First go okay make sifunde kwalapha ku 2 Corinthians 3 ukuba aba bantu kuthiwa makehlukane nabo uTimothy. 2 Timothy chapter 3 bathanda ntoni uzozifunda babi izinto ezintathu ekuthiwa bazithanda abantu ekuthiwa bayimizekelo emibi. Kukhona izinto ezingabe ezintathu ekuthiwa banjani bayazithanda. Khawuzifunde ke babi Kuverse 2 kuthiwa uverse 2 kuba imande abantu yayi niyazi basifunde iphi chapter 2 Timothy chapter 3 siyofuna ntoni phaya izinto ezithandwa ngaba bantu funeka sehlukene nabo. Number 1 kuba abantu baya kuba ngabazithandayo, ngesingesi they'll be lovers of self. Lovers of self. Angeke nimbone umuntu ozithandayo uba ukwanxiba impahla uyafota ngayo kwampahla enxibayo. Anike nibe nani nalonto niphale ngathi ngene ukuzithanda. Anike nizithande.
uphala hey ngandiyazithanda namhlanje. Awuve ufuna ukufotela nje bawuqhamuza ubugcina isithombe uyaziva. Uyazithanda in terms of appearance. Yazi umuntu ozithandayo umbona uthini ngokuthanda impahla. Ngabantu ufuna sihlukane nabo once akubona impahla yazithanda siyisuka kuwo. Ukuthanda impahla akokuba nempahla ezininzi. Uyazi umuntu ozithandayo uyakwazi uba nempahla ezimbini kodwa umbone kwempahla ezimbini uyazithanda lo muntu. Anawo ke uthiwe ngesixhosa uyazixelela. Umbona ba ngeke amfunqule ti umntwana nemifinya. So kuthiwa bayoba ngabantu abazithandayo. Enye indlela yokuzithanda is not only appearance, is in terms of selfishness. Ukuzithanda kukufuna izinto that are going to benefit you. Awukwazi ukucingela abanye abantu xa umuntu ozithandayo. Zonke into zifunela kuwe njengala mfo kuthiwa isivuno sakhe saba sininzi. Luke chapter 12 from verse 15 uthi isivuno sakhe from verse 16 isivuno sakhe saba sininzi kuthiwa wathi I will tear down my barns and build bigger ones. Uthi ndio dilizovimba bam ndakhaba khulu ndiyigcine khona yonke iproduce yonke into ayifumene impahla yakhe ayifake pha. Uthi ndiyawuthi emva koko umphefumulo wam unezinto ezininzi ezibekelwe imihla emininzi. Yitya usele ube nemihlali. Eat, drink and be merry. Inoba ke lento behleli ifota nokutya qho. Ubukwa e-restaurant nokudla amaphiko. Sefuna amaphiko akho nabizwa ngesingisi. Danged wings. Okanye hot wings. Ezinye izintoni wings? Buffalo. Yitshoni emagama wings zonibetha. Buffalo wings. Kuqhathwa nina ngelo xesha. Uyazuba ukudla kuthanda umqala wakho. Mamukhati abantu xa sebengenwe kuurhala nokuzithanda uyakwazi umuntu afike aode ulaji wepizza amdle yedwa. Xehle uhlala dathi umuntu akhona beka izandla kanje. Caba uthi ndizosebenza uba ubona wena uqhamuka ngapha uchola ifoni phansi noba iwanga. Ukwenze ba angakuboni akafuni ichayisana ngamehlo. So sithi ke umuntu ozithandayo kukuzithanda ngeappearance, ukuzithanda ngokuziqwebela izinto afune zize kuye, akafuni kwakushare lo muntu. Kuthiwa bayoba ngabantu abazithandayo and they love izinto that are going to benefit them. You know, they can do if into izoba benefita, even if it harms the other person, it doesn't matter. As long as benefit. And ubuchate nomuntu onjalo isobe sekunzima kakhulu. Uvela uchate nomuntu ozifuna ozibheke yena. Angasika izihlangu zakho ziphela athunge zakhe. Uyaqonda besake isihlangu besiqhaqhekile. Asike kwesakho siphele tu apetshe sakhe. Emva kwabe sebuza kwesinjani impimo. Siyandifanela. Kuthiwa they'll be lovers of self. Number 2. So kusho ukuthi ke umuntu ozithanda kakhulu mangabe friend yakho. Umuntu ohlele ukuxelela ngezinto ezintsha ezitrendayo. Uyazi ukhona abantu abangathenga impahla kuba beyiswele bayithenga kuba itrenda. Aphinde kube khona enye futhi ayithenga kuba itrend. Xa eyilahla akayilahli kuba igugile, uyilahla kuba iyekile ba sefashionini. Abantu befashion aba akazuyipha umuntu hayibo akafuni bafaneleke abanye banconywe ngelokho yakhe. Ngana ayilahla le kwamasipala. Umuntu oselfish bantu abakwethu, umuntu ozithanda unjengomntwana omncinci. Ukumbona umntwana omncinci ukaqokelele zonke ibhola engazuzikhaba zonke. Xethu omnye uyayithatha alile ekuthephindisana.
zibe lapha hamba ke zonke angadlali nenye. So umuntu ozithandayo uyaphuma kwicawa njengale yethu apha kufuneka ube selfless la, because ugqibela kuthiwa inkomfa iya kwa cluster B wawusonikele kwa cluster A, uthi uyabona nansi ivideo, and abantu abaninzi abazithanda bahle beziphephezela apha ecaweni. Ngeke ungaziphephezela because apha sithi make kubenefit abanye. Gojonga ucluster B, kanti veza ucluster B kwedina apha ekamereni. Singachola napha. Ikon drumstick esingayifumana apho kwabantwana. Liphiko. Ngeke sifumane linqinileyo iphiko akomala. Ngobana bane 50 rand apha kubantu abakhani phami izandla. 20 rand. Ndithi ngobani abane 50 rand apha kuni? Ufuna phami izandla ne 50 rand. One 20 rand? One 30 rand? Thatha ucluster B njalo. 10 rand? One 5 rand? 2 rand? Kucluster abantu setha ngayo? Akudlalwa. 2 rand? 1 rand? Nakho ne 1 rand. Unayo nobe uyazonwaya? Uyazonwaya kwalo. Unayo wena? Oh, nakho ne 1 rand at least. So dijike so icluster enje yenza ndenza ivideo and bazalwane ndifuna nizishayele izandla. Niyazi ba kwezamali benizinikela nenze 2000 ento. Ninzima kakhulu masifi. Kusho ukuthi thank you. Uyazi abanye abantu abayikhuphi imali eya ecaweni xa engazudla. Ngeke phela. And ubuye wayikhupha ufuna niqiniseke ba nimphakela i-side breast. Kungenjalo ithigh ayintsensele. Ayidle adathi. Ina yazimise kanje izandla. Kucaca uba siyivile imali yethu. Ndivile kule nkomfa. Ndidlile. So abantu abaninzi ke baphuma ezicaweni bekhutshwa bubu selfish. Bezi lovers of self. Umuntu oyilover of self enyile efuna ndiziqaphele ngayo bazalwane. Sonke ungenza basinayo i-element. Xa ungumuntu oba embarrassed. Uba ngumuntu ozive ehlazekile lula, kusho ukuthi uyazithanda. Thezela bapha ningabe nibaleka abantu nithi bazithanda kanti ninaba fama niyabaleka. Umuntu oshesha be embarrassed kumuntu ozithandayo. Awuzithandi qha uphakeme nokuphakama. Umuntu oshesha be embarrassed okanye osoloko esonqena ukubhuda. Ubake wathiwa maye ngaphambili athi you andathi manje ufike nithini ndiyonqena ukubhuda kusho uphakeme ufuna ukuyasenga say right. So xa kuthiwa bawuba ngabantu abazithandayo balumkela abantu ohamba nabo because into ezokwenzeka awuzukhula. Because okokuqala xa ungumzalwane fanele ungabi ngumuntu oziphakamisileyo. So bazoba ngabantu abazithandayo. Ninjani uzithanda? Number 2. Abathandi bemali. Abathandi bemali. Ngabantu lo masihlukana nabo. Umuntu othanda imali ke ungahamba ubuza kubo bonke abantu apha eFlagstaff kunjani? Uyayithanda imali? Oh yo. Unjani? Uyayithanda imali? Funa udisise simchaze uba umuntu othanda imali ngumuntu onjani. Umuntu othanda imali ngumuntu ongathandiyo ukohlukana nayo. Umuntu othanda imali bazalwane akungomuntu owenza imali eninzi. Ungane businesses eziyi-20 bawuqhamza ube ungayithandi imali. Ukuthanda imali has to do with whether wena nayo nimnye. So if you are willing to share nezi businesses ozenzayo uzenzela ukuba ube nako ukwabelana nabasweleyo akukuthanda imali. Ukuthanda imali umuntu othanda imali uyakwazi umuntu ukuyithanda imali noba uhola 50 rand ngenyanga. Uthando lwemali lusengafuni ukuhlukana nayo. Khona umzalwane wesibalisela lapha ecaweni othi xa imali yeni kwi-wallet
wede alamba goduke elambile ngoku imali khona uthanda umane evula iwallet eyijonga kumandi xa ijonga kukhona abantu abathi xa benemali engathi inintsi ebhankini umbona nokuhleka kwakhe uba yu ayiqhwebuli xa seyingathi imali yehla umbona sehlafuna into engekho uhlele ecinga kutheni wahlafuna tamkhulu kuphela imali so kuthiwa ke boba ngabathandi bemali okwesithathu uzosho nevesi ke mntanami ndiyazazi into zivele zixubane ezi yabe zikuvesi 4 zonke ezi sorry le yabe zikuvesi 2 ezi zimbini zikuvesi 2 ukuthanda imali nokuzithanda yabazalwane nithe bango ningehlula ukubona umuntu ozithandayo uba usibani bani uyazithanda hayi yes kuvesi 4 abathandi beziyolo kunokuba bathande uThixo okwesithathu lo muntu ongumzekelo ombi ekuthiwa hlukana naye ngoka verse 5 ubonakala engathi ungumzalwane yena kodwa uthanda ubumnandi ngaphezulu kwaThixo uyazi abantwana bangoku ukumbona ngathi usindiswe kakuhle until aye ku matric dance abajaji abantwana be matric dance bajaji abantwana be matric dance is either uzoveza amabele ngaphandle okanye uzoveza amaduso okanye uzothini okanye aveze isisu and into olijajisayo kuyatshisa ku-matric dance injani i-matric dance iyatshisa khani uyojonga ilokhwe zenu inanezinxibini uba yayingenamqhewu umi aphana mna ndiyaxaka uba xa ilokhwe yakho inomqhewu olapha emva kokume kanje kutheni ungavele uyikhulule yonke wenxiba ibhanti elingaka because andithi kaloku xa umqhewu ume apha ithetha uba indawo inxibile ingaka why ungavele unxiba ibhanti ke lonke ujikelezele la bhanti so nina niyalibala uba abantu abadizayinayo abanye banamadimoni nje bangamahede uSathane uyakulinda athi ndamfumana ku-matric dance ndamjajisa athi nca qhamke soyenye into ke ngoku but ke ekuthandeni iziyolo ndizama ukuthi umuntu unxiliswa bubu-matric dance adazilibale ukuba kanene ungubani kukhona abazalwane ubaba ke bafika epatini kukhala ezingoma igqom uvela libala uba umbone etshona phansi dimela samsasezula sojika emadilayini mama xa ubuza uthi amen selibele because into yenza unxiliswe ziziyolo unxiliswe bubumnandi kangangoba angasela nebhiya kukhona abazalwane xa kumnandi balibala ngobuzalwane babo xa kumnandi xa kuthiwa nje kuyiwa kwi-excursion kuyathorishwa esikolweni uyazilibala uba ngumzalwane xa kuthiwa yi-farewell uyazilibala uba ngumzalwane xa kuthiwa uyafika yi-freshers ball bayamkelwa uba bengama-first year or bayafika kwezo sikolo uyazilibala so sithi ke umuntu onjalo hlukana naye umuntu omane ezikhohlwa ositimela sasezola lapha umuntu odlala umculo wamahedeni efonini yakhe kumzekelo ombi lo because kuyabonakala uba uthanda ubumnandi abufumana kule ngoma and ngaphandle they appear religious kodwa badlala ukunantsika iingoma zombhaqanga hayi izingoma zesiXhosa udlala umbhaqanga ukhona umzalwane odlala ingoma zamahedeni efonini yakhe apha nihlukane lo dimonelo yima lo mculo wamahedeni udlalayo niumameleni naba noThixo umamele okanye kusho ukuthi wena umane uzisinxu kuThixo uphinde uzikhuphe uThixo hamba uyojonga iplaylist yakho and abanye asibaboni uba bathanda iziyolo de kube ngumtshato wabo uyayibona ingoma abangena ngayo emtshatweni and abazalwana lazi ba
uSathane uba trapper lula ingoma zakhe uvela afake igama lithi love. Uba ke kwakhona ulove okanye kwakhona uJesus noma nguJerusalem. Abazalwana ubini uJerusalem bathi igospel. Ubini love bathi yezithandani ke le. Yezithandani ke le. Ingoma ezithandani ndinomfaniso wami ngosinomkam sidlala ingoma ngoba abantu abakhona ngoma yede nacula ingoma ezinolove. Nike nivala ngoba kuseteksini nani ngenamoto. Abantu abakwazi ukucontrola ingoma abayimamelayo sithi thina sinemoto wena ungenamoto uyazazi zonke izingoma because wena umamela lo ngoma ifakiweyo. Akunjalo abantu abahayikhayo izani nazo ke. Mama Zinyathi Umama Zinyathi funa ingoma zamahedeni lapho uyazimamela ingoma unamoto phela. Zinyi Fef Ngolwandle na uNdlunkulu Lwandle uNkulu yelwa Ndlunkulu. Niyazi abazalwane uba ke kwafakwa into ebonwabisayo bayayilibala ufika umnye edansa itwalatsa nento edlabhuza izimpundu udlabhuza izimpundu kumzalwane lo uzilibele ushona phansi umzalwane ngubani Noah ke sithi ngulomzalwane nje kumzekelo umbi kumzekelo umbi umuntu ohamba ipati zamahedeni kumzekelo ombi. Noma ungena na ukhala futhi kuthiwa lo there'll be greedy as well. Ngenze bugcwele igreed ngoba napha kunabathanda umamela ingoma zamahedeni. Ndithi ke into endiyiphawule ingoma zamahedeni nizimamela ngeoccasions. uSathane unitraphile wenza sure ubiningoma zakhe zabathandanayo unengoma zakhe zasemncwabeni unengoma zakhe ze21st birthday unengoma zakhe. uSathane wenza sure ba uyacompose for every occasion so that abazalwane bangayifuni nje wento ethi sikwenza mkhulu wena kuthiwa khawume sisonwabile ngozophinde sibuye asikho caweni usifaka icala sifuthamisela awume ngegospel izikhathele sifuna uphumla bayaphumla kwigospel abayimizekelo emibi. Fika imoto yakhe ivulwe ipholo ivulwe amacango onke kukhala ugqumgqum ingoma xa unokufika ungeva mva uba usindisiwe lo muntu because isystem yakhe iwiring yakhe imindset yakhe lihedeni. Sithi ke khula ekungcwalisweni ude ufikelele kwilevel yokohlukana nomuntu ozibiza mzalwane xa engumzekelo ombi and lo muntu kude kushona amahedeni bathi hayi uba insindisi nje hayi ngeke silandela. Akadli izono lo muntu ndithetha ngaye ngoku sisaya kwawadli izono akadli izono lo qha into yenzayo ulilizwe ulihedeni ngayo yonke into kangangoba naba batshatileyo funeka balumke because kukhona isono apha ekuthiwa isensuality. Ntoni isensuality? Isensuality focus on gratifying physical desires. Lento kuthiwa umfazi mangaqiniseka ubuyahlamba enze babe mhle for indoda yakhe ikwazi ukuba ibe attracted. Idimoni elikhulu elo. Unomfazi obane uattractwa nangqondo wa attractwa uyimpuku andimpuku attractwa ngombona uyintaka attractwa ngenyiki ngithule ntoni ku ngabafazi abafakwe engxakini kuthiwa mabe attractive umfazi ke uqiniseka ube attractive and indoda eke yafundiswa ukuba attracted yazi uba le ntaka uyakhayo izawundiza ngenye imini le ntaka iteni
kuthiwa yinxibele ilingerie uyibekele into ezanto ziflowers ezanto ii-petals uzibeke zibe red uzenze zibe yi-heart kwenze baxefika ubeke newayini yitshona into ezibekwayo ba nawe ufika uhlale phezu kwebhedi kwesifebekazi kwenze indoda ibe attracted yima xa ke ngosogugile uzoyithini umzimba songazavuma unkuneka wawena uthi uzathi uhlala kwesifebe ungasakwazi ukuphakama because alo izifebe ziyitshana kalisibona isifebe zingugogo yimani ugogo umuntu xa uyakwazi ukufeba umuntu kusengugogo asingeva pha kogogo because eligama lesifebe ngathi libhekisele kubantu abatsha so xa uzoziphatha ke ngendodeni nakho kwesifebe umane uzijika-jika uzothi nxa amalungu sengasavumi uthi vula inkunqu khani ndibuyisa bathayo idolo funeka sizokolula and le ndoda wayiqhelisa ukuthanda i-sensuality okanye nganisijonga nakuGoogle okanye ubabi bangasijongele eBhayibhileni apho kuthiwa abantu mabohlukane nayo i-sensuality kuthiwa indoda yakho ufuna ibe attractive kuyo unganuki ubulongwe ubulongwe uzenze mhle ndiyaxaka uba yindoda etheni le funeka ikuzeke kuba kungekho bulongwe so fanele nizilumkele izinto ezinijikayo ngenxa yabantu abangeyomizekelo i-sensuality into embi kakhulu ikhona ivesi enifumene ivesi ene-sensuality lapho ibhalwe among I think i-sensuality ibhalwe among i-fornication no greed no bani so if ke ngokuthiwa nina abachakazi andazi bakuthiwane emadodeni kuthiwa makathini kona kuthiwa makajima bene-muscles I'm not sure but ngamantombazana kona afakwe engxakini ekuthiwa be sensual kuthiwa iba very sensual sensual has to do with i-senses has to do with ukuvuselela i-senses emntwini and ke sithi abantu abaninzi baphila nge-sensuality because lo mculo owuthandayo nibiza ngoba zi-love songs okubetha uze ngaphakathi ude ucaba ungakhala I mean lo mculo mosubuka uthinta kwi-senses so that's a result of sensuality which we're not supposed to have umzalwane akafanelanga atsaleke entweni kuba imchaza sensually umzalwane fanele into imchaze kuba uYesu ingamchaza we should share common interest with Jesus noba kuthiwe xa intombazana ukuze umfana kutshate funeka uzithande uthini okuqala zasizanga umtshatweni apha emhlabeni azizanga nina emtshatweni apha emhlabeni azama umtshatweni ubomi bukhulu gqithi bunintsi into esingayenza apha ebomini okay ingathi abawini then masiye kwinto yesibini esingafuza ngayo uYesu the will intando ukuba lo mzalwane wenza intando kabani sithi mamkhati sumthanda umzalwane kuba umthanda uva kamandi xa umbona mthande umzalwane kuba umbona uba uthanda ukwenza intando kaThixo zonke ezinye izinto zibe yi-distraction necessary siyevana umzekelo umntami lo ndithi ude wakhona naye namhlanje siyamdistracta kakhulu isikolo kangangoba uyaripota qho uba uzo-catch up later u-Andy and we love it because funeka epasile esikolweni apha emhlabeni siyazi uba imfundo zi-means of survival andithi kodwa uyambona umuntu esimphazamisayo isikolo ethanda intando kaThixo kukhona aba baphazanyiswa yintando kaThixo bethanda isikolo is just a necessity it's not something important imfundo yinto nje useful for your survival otherwise akho nto ibaluleke ngayo imfundo because xa usofile awubisisifundiswa uyazi ba xa thank you mntanami xa sebefile abantu bashare igama babizwa ngoba ngubani igama labo ngumzimba
liqala ngo-M igama labo. Niyaphawula uba umuntu ofileyo sozuve kuthiwa silanda ubani akabizwa igama lakhe. Ngubani wakweva kuthiwa kulandwa usibani wabizwa igama lakhe xa kuyiwe emoshwari? Nabantu ababuzayo ulandwa nini? Ake ukuve kuthiwa ulandwa nini uNkoliso. Ulandwa nini ke ngumzimba? Ukhona umuntu okuthiwa kulanda uprofessor? Hayi. Ukhona kuthiwa kulanda udoctor? Xa bekuhlamba pha emoshwari bakuphatha ngendlela obungudoctor pha. Yoba bakugibisela uwena ngenhloko pha. Le nhloko yakho ayiwafa une weave ye 20,000. Le encamathelayo. Ayikho weave encamathelayo? Ya une weave encamathelayo ushwabene pha naye. Abafana baqala ngayo nje bayixhuthe. Apha ku professor bawonika girlfriend. And nawe wena girlfriend uzithembe ngale nansika le weave kanti lo mfana uyifumane pha emoshwari kusisi othile wabasengozini waleqiswa. Nipo sijonge ezi weaves. Nami khona ukuyibona ba le engathi yahlala emoshwari insuku ezintathu. Le isuke efrijini straight. Yimani kwazi ukuzibona into enjalo? Iweave enjalo? Buza napha kumzono ngizonixelela. Qho wonke umuntu eneweave mazogqitha kumzo manje ndixelela ndithi mortuary safe. Mortuary safe. Because umuntu xa efe ngengozi mhlambi waleqiswa emoshwari so thina abafana bafike bathathe lanto baxobule lanto. So ndizama ukuthi xa ungumzalwane yazi ukuthi into ebefamba uyayithanda iwill kaThixo qha. Andithi ngene ivele verse ethi zonke into zizophela. Kodwa those who do the will of the Father shall live forever. Khanijonge bankosi. Ayikho ivese ejo kanjani? Everything shall pass away, but those who do the will of the Father remains forever. Kodwa babe manje kuyeke ndikuphazamisa wena. Wena babe noba kwinto endima ifune xa ndisathe veza enye sugqitha. Funda lebe nthi ifunde ngowathi uyifumene. Lebu sithi. Hayi benizothi umenshiniwe usensuality ku Galatians 5:19. Galatians 5:19 kwimisebenzi yenyama. Galatians 5:19 kwimisebenzi yenyama. And ubuke wangumzalwane sensual. Kuzoba lolu bufebe, kuzoba lolu ubheme, kuzoba lolu buchayangu, zonke izinto ezonwabisa imizwa, zonke izinto that gratify your senses zokubamba. Funda ke Galatians. Yes, 5:19 NASB 1990. NASB New American Standard Version. Kofunda ke babi. Ungafunda nochomi ababayo bazininzi. Now the deeds of the flesh are evident, which are immorality, impurity, sensuality. Mamelani lento yesensuality ndiyakhala ukuhlala kuyo. Niyazi umuntu obukela ipornography. Mamelani. Umuntu obukela siyabulisa abazalwane. Umuntu obukela abantu abajajileyo ngumuntu one sono sensuality. And njengoba ndisitsho nje usensuality akuthethwa kakhulu ngayo. Kuthethwa ngo-sexual immorality. Kanti i-sexual immorality isuka kwi-sensuality. That's why nasemtshatweni wenu qinisekani uba anikho sensual. Abanye abantu baye bathi hayi thina sesitshatile sesingayibukela ipornography kuba kaloku sivumelekile ukwenza isex. Ipornography ne-sex are two different things. Because ipornography has to do with sensuality. Ekuthiwa yimisebenzi yenyama. Yilumkele lonto nanitshatileyo. Into ezokwenza uyozibona sositabana. Sensuality is very dangerous because iba ngathi i-allowed in marriage. So qinisekani uba emtshatweni anikho obsessed with sensuality. Babe kuthiwa ndithetha ne-couples zodwa ke bendizojula, but into embi abantu bonakala ngoba ngabe izi-couples. That's why ndithetha noba kuphi. Sanukuyiphaphela isex ngalandlela yepornography. Sanuyiphaphela umzekelo ngo insizwe akho nto ibangela uba ide i-captivate intombazana ngoba ibavezela amadusu nazo zonke ezo zinto ezo.
Wamboveza lamadusu lapha. Because izowaqhela le ndoda lamadusu. Mamukhathi ke nani badala nizazi izinto. Into ekhona ngabantu abatshatileyo uthiwa mabavezela namadusu. Umuntu anxibe ilokhu intoni lathi ilokhu lanto? Into emapha ebomvu ethambileyo. Ipitikoti. Kalongxelo gogo. Kanti ningene intoni? Ngeke sithi ipitikoti. Inayithi. Bayayazi gogo. Inayithi bogogo ekuthiwa umfazi mayinxibe imapha enze indoda yakhe emrhalele. Ndithi ke mina le ndoda yakhe ayizurhalela yena irhalele bonke abaveze amadusu edolophini. Ndithi ke kabi ngandingaya kwezinye couples meetings. Ndifike ndithi make umuntu andixelele i-difference between i-sensuality nalento ayifundisayo. Akandixelele ubuzothi yintoni. Because indoda ezoya imbona imthanda kakhulu umfazi ngenxa yamadusu ayizumthanda umuntu obophileyo the ayizumthanda usecretary oveza amadusu. Because no secretary Moses says ba ezidenge zitsalwa ngamadusu okwentaka. Sele sithi ke xa ungumzalwane ilumkele ukuba ngumuntu oleqa into ekonwabisayo ngokwesenses. Musumamela ingoma that appeals to your senses because uyohlekwa ngabazalwane umamele ingoma engatsho kwanto. Baxa into oyimamele ithini topic yethu namhlanje ngesixhosa bonakalisa ukukhula apha kungcwalisweni ngokuba wohlukane nemizekelo emibi. Hlukane nemizekelo emibi. Andabe ncokola nabani ndincokola malunga nezicawe ezivuswa ngabafana abancane. Hey, abafana abancane banabalandeli nabo. Uphalwa umfana mncinci kodwa ulandelwa ngogogo. Ameni tata. Ameni tata. Lo mfana nguye yedwa lo akaphathwanga ndawo. And ziyagcwala izicawe zabafana. Ngenxa abantu abanamsebenzi nobumfana ulala nalamantombazana. Because ngamakholwa angena discernment, ngamakholwa angakwazi ukucalula. Ndiyanicela phumani kwicawe ezinabantu abangangomzekelo. Sithi ke umuntu ongumzekelo simbona kwizinto anomdla wazo. Okwesibini simbone kwintando, kwi-will. Ndithe ifumana la John okanye khona ndithe ivule ngobani? John 4. Okay, kuba ufunda lo John mfuna. 1 John chapter 2 verse 17. 1 John chapter 2 verse 17. And this world is fading away. And this world is fading away. Along with everything that people crave. With everything that people crave. Which means ezinto abazithandayo, that is phaya kuxubene sensuality ne ungodly desires. Yes. But anyone who does what pleases God will live forever. Masel funa uthi ayikhona ethi will. The world and its desires pass away. NIV. But whoever does the will of God lives forever. Whoever does the will of God lives forever. And funeka lo muntu xa sezintando kathi umbone unomdla. Umbone uba unomdla. Ningena babona abafana beolema apha ecaweni indlela abaphapha ngayo xa bezivuselelweni. Uyababona man. Uba bevaka mani umntaka Maypha xa ebiza ispeaker sakhe. And umdla wakho kwintando kaThixo funeka ungabi nanhloni ube ngathi ligeza. Because uzinikele kwinto kaThixo. Make sijonge ba lo muntu uthanda intando yefriends zakhe, uthanda intando yakhe okanye uthanda intando kaThixo. And sometimes ngabazalwana kuyenzeka intando yakho nentando kaThixo ziclash. Umbuzo uthi ukhethe yiphi intando? Kuyenzeka ukuthi ecaweni kuzofuna imali kanti ubusobudgetele ijacket. Uyaxolisa uthi awunayo imali okanye umisa ijacket eyintando yakho wenza intando kaThixo. So sithi ke umuntu ongumzekelo ombi ngumuntu o-self-willed. Ngumuntu othanda intando yakhe ekuthiwa nobecaweni ukuthethiwa wathi bafane batsho nje andizuyenza kwamna mna shi.
Mina ngeke ndibone uzondithini. Ngizoke ndibone uzondithini. So once wambona uba lo muntu uyiqinele intando yakhe, qonda uba ngumzekelo ombi. Funda babi. John chapter 4 verse 32. John chapter 4:32. Okanye okay, uthe ke yena kubo, mna ndinokudla endikudlayo eningakwaziyo nina. Yes. Babethetha bodwa ngoko abafundi besithi ingaba kukho omziseleyo na ukudla. Athi uYesu kubo, okwam ukudla ukuba ndenze ukuthanda kowandithumayo ndiwufeze umsebenzi wakhe. Uyeva? I mean, utsho uYesu uthi owami ukudla kukwenza intando yalo wandithumayo ndiyifeze ne. Then no Paulos siyamva ku Acts 20 verse 24. Uthi I consider my life worth nothing unless I use it to finish the assignment that God has given me. Uthi ubomi bam ndibubona bungento ngaphandle kokuba ndibusebenzisela ukwenza umsebenzi kaThixo uthi xa ndithume wona okukushumayela. So ndizama ukuthi akumjonge lo muntu uhamba naye. Akumjonge lo muntu uhamba naye ukuba wenza intando kabani. Ndicinga uba sophinde siqhubeke nayo because ndifuna ukuyivala le session. Awukhule. Khake ube discerning. Awuke udiscerne associate based on your knowledge and discernment. Wonke umuntu ovana naye, vana naye ngokolwazi onalo. Uyazi bakhona abantu othi xa uye kubo uphala ba ingcoko zenu akho kwanto niyincokolileyo ngecawe. Akho nto koniyincokolileyo ngoThixo. Akho nto niyincokolileyo ngentando kaThixo, akho nto niyincokolileyo ngezinto ezi-excitayo, ezi-excita uYesu. Follow my